Roreltuhai bung 1. Chun Joshua a thi hnung chun hieng hi a hung na, Israel thlahai chun Kanaan mi chu kan ta dinga hang thaw a, hang do dingin tu am fe hmasa tak a ta, tiin Lalpa chu an rawn a. Chun Lalpa chun, Juda hang fe raw se, ngai ta u, a kuta ram chu ka pek ta a nih, a ta. Chun Juda chun a unau Simeon kuomah, Kanaan mihai hang do dingin ka ram chanpuola hin hung ve rawh, kei khawm i ram chanpuola ka hung ve ding annawm, a ta. Chuongchun Simeon chun a kuoma chun a fe ve ta a. Chun Juda chu a hang fe a. Chuongchun Kanaan mihai le Periz mihai chu Lalpan a kutah a pek ta a. Chun Bezek khuoa chun mi 10,000 an that ta a. Chun Bezek khuoa chun Adoni Bezek an hang hmu a. Chun an do a, Kanaan mihai le Periz mihai chu an that ṭeu a. Adoni Bezek ruok chu a tlan a, chuongchun an hnawt a, an man a, a kutpuihai le a kutpuihai chu an tan pek a, a kutpuihai le a kepuihai chu an tan pek a. Chun Adoni Bezek chun lal 70 kutpui le kepui tan bawnga umhai chun ka dawka hnuoia bumal an ruot hlak a. Ka thaw ang charin Pathien chun a mi hung thaw, a mi hung thung ve ta a ni hi, a ta. Chun Jerusalem khuoa an ṭhuoi a, chutaka chun a thi ta a. Judain Jerusalem le Hebron a lak. Chun Juda thlahai chun Jerusalem chu an hang do a, an lak a, kawlhnam le an thaw a, khawpui chu an raw ta a. Chun chu hnunga chun Juda thlahai chu Kanaan mihai tlangrama um dam, sim tienga um dam, phaia um dam chu do dingin an zu fe a. Chun Juda chun Kanaan mihai Hebron khuoa umhai chu a va thaw a, a hma chun Hebron khaw hming chu Kiriat Arba a nih. Chuongchun Sesai hai, Ahiman hai, Talmai hai an that a. Othnielin Debir a lak le Aksa a nei thu. Chun chutaka inthawk chun Debir khuoa umhai chu an va thaw a. A hma chun Debir khaw hming chu Kiriat Sepher a nih. Chun Kaleb chun, tuhin tukhawm Kiriat Sepher khuo chu thaw a la taphawt chu ka naunu Aksa hi nuhmeiin inneitir ka tih, a ti a. Chun Kaleb sangpa Kenaz naupa Othniel chun a lak a. Chuongchun a naunu Aksa chu nuhmeia an neitir ta a. Chun hieng hi a hung na, a kuoma a va tlung chun a pa chu ram hni dingin a thlem a. Chun a sabengtunga inthawk chun a ṭum a. Chun Kaleb chun a kuoma, Ieng am i dit ta, a lo ta. Chun ama chun a kuoma, Mal mi sawm rawh, sim tieng rama chun i mi umtir ta si a, tuihnar neihai mi pe sa bawk la, a ta. Chuongchun Kaleb chun tuihnar nei thlang hnunghai le a sak hnunghai chu a pek ta a. Juda le Benjaminin ram lak chin. Chun Mosie tarpupa Ken thlahai Arad sim tienga Judai ram thlalera chun Juda thlahai le tuom khawpui inthawk chun an hang fe a. Anni lai chun an hang cheng ve ta a. Chun Juda chu a unau Simeon le chun an inthawk a. Zephath khuoa um Kanaan mihai chu an that a, an sukchimit der a, chu khawpui hming chu Horma an tih. Chun Juda chun Gaza le Askelon le Ekron khuo a lak bawk a. Chun Lalpa chu Juda kuoma chun a um a, chuongchun tlangrama chenghai chu a hnawt hmang vawng a. Ruma chenghai ruok chu thir tawlailirhai an nei leiin a hnawt suok thei naw a. Chun Mosiein a lo hril ta angin Kaleb le Hebron khuo an pek a, chutaka um Anak naupasal pathumhai chu a hnawt suok a. Chun Benjamin thlahai chun Jebus mihai Jerusalem khuoa umhai chu an hnawt suok naw a. Jebus mihai chu Benjamin thlahai le tu chen hin Jerusalema an la um hmun khat ta zing a nih. Josef sunghaiin Bethel an lak. Chun Josef sunghai khawm chu Bethel chu do dingin an hang suok ve a. Chun an kuoma chun Lalpa chu a um a. Chun Josef sunghai chu Bethel khuoa enthlatu ding mi an tir a. A hma chun chu khaw hming chu Luz a nih. Chun enthlatuhai chun khaw sunga inthawka mi pakhat hung suok hi an hei hmu a, a kuomah, Ka hni che hi, khawpui sung lutna min entir rawh khai. Chuongchun keini khawma ṭha takin kan thaw ding che a nih, an ta. Chun khawpui sung lutna chu an entir a, chuongchun kawlhnamin chu khuo chu an do va. Chu mipa le a sunghai po po ruok chu an hla a. Chun chu mipa chu Hit mihai rama chun a lut a, a khuo a siem a. Chu khaw hminga chun Luz an buk a, tu chen hin chu hming chu a la put zing a nih. Manase le Ephraim ram lak chin. Chun Manase chu Bethsan khuo le a khawchinhaia umhai, Taanak khuo le a khawchinhaia umhai, Dor khuo le a khawchinhaia umhai, Ibleam khuo le a khawchinhaia umhai, Megiddo le a khawchinhaia umhai chu a hnawt suok naw a. Chu rama chun Kanaan mihai ruok chu an um ta zing a. Chun hieng hi a hung na, Israel thlahai chu an hung hrat til til china khan Kanaan mihai an sinthawa ruoi dingin an inumtir a, an hnawt suok fai vawng ta a. Chun Ephraim chu Gezer khuoa Kanaan mi umhai chu a hnawt suok naw a. Kanaan mihai chu Gezer khuoa chun anni lai an cheng ve ta lem a nih. Hnam danghai ram lak chin. Zebulun chun Kitron khuoa umhai le Nahol khuoa umhai chu a hnawt suok naw a. Kanaan mihai chu anni lai an cheng ve a, sinthawa ruoi dingin an um ta lem a nih. Aser chun Akko khuoa umhai, Zidon khuoa umhai, Ahlab khuoa umhai, Akzib khuoa umhai, Helba khuoa umhai, Aphek khuoa umhai, Rehob khuoa umhai a hnawt suok naw a. Aser thlahai chu chu rama um Kanaan mihai laia chun a cheng ve ta lem a, anni chun an hnawt suok naw a nih. Naphtali chun Beth-semes khuoa umhai, Beth-anath khuoa umhai a hnawt suok naw a, chu rama um Kanaan mihai lai chun a cheng ve ta lem a nih. Amiruokchu Beth-semes khuoa umhai le Beth-anath khuoa umhai an sinthawa ruoi dingin an um ta a nih. Chun Amor mihai chun Dan thlahai chu tlangrama an hnawt kai a, ruoma an fe thlak chu an phal pek si naw a. Amor mihai ruok chu Heres tlanga hai dam, Aijalon khuoa dam, Saalbim khuoa dam an um ta zing a. Amiruokchu Josef sunghai kut chu a hrat a, an sinthawa ruoi dingin an um ta a nih. Chun Amor mihai ram chu Akrabim hang fena le Sela inthawkin a tungin a fe pei a nih. Roreltuhai bung 2. Bokima Lalpa vantirko chu. Chun Lalpa vantirko chu Gilgal khuoa inthawkin Bokim khuoa a hang fe a. Chun ama chun, Aigupta rama inthawk khan kan suoktir cheu a, in thlatuhai kuoma inkhama ka lo tiem ta rama khan ka ṭhuoi lut cheu a, in kuoma thu ka thlung kha bawsie naw tawp ka tih. Chuongchun hieng rama umhai hi hin thu thlung naw unla, an maichamhai chu sukchim pek ro ka ti a. Nisienlakhawm ka rawl in ngai naw a, iengdinga hieng hi in thaw am a na? Chuleiin anni chu hnawt suok pek ta naw ning cheu a. In nak phekhai a chun hling ang hung ni tang an ta. Chun an pathienhai chu in ta dingin chang ning an ta, ka ti bawk a ni kha, a ta. Chun hieng hi a hung na, Lalpa vantirkovin Israel thlahai po po kuoma chuong thu chu a hang hril chun, mipuihai chu rawl insuo meuin an ṭap tawl ta a. Chun chu hmun hminga chun Bokim an buk a. Chun chutaka chun Lalpa kuoma an inthawi ta a. Joshua thi thu. Chun Joshua chu mipuihai chu an ṭintir hnung chun, Israel thlahai chu mi tin mani chanpuol seng ram chu hluo dingin an fe ta a. Joshua dam sung le upahai, Joshua kuoma damhai, Lalpan Israelhai ta dinga thil ropui tak a thaw po pohai hmu hlaktuhai dam sung chun, mipuihai chun Lalpa rawng an bawl hlak a. Chuongchun Nuna naupa Joshua, Lalpa siehlaw chu kum 110 mi niin a thi a. Chun Gaas tlang hmar tieng pang Ephraim tlang rama ama chanpuol ramri sung Timnath-heres khuoa chun an phum ta a. Chun chuong sun po pohai khawm chu an thlatuhai kuoma chun an fe khawm tawl ta a. Chun chuong mihai hnunga chun Lalpa le Israelhai ta dinga a thilthawhai khawm hre lo suon dang an hung um ta a. Israel Pathien nghatsanna le roreltuhai rorelna. Chun Israel thlahai chu Lalpa mithmua thil suol chu an lo thaw a, Baalhai rawng chu an bawl ta a. Lalpa an thlatuhai Pathien, Aigupta rama inthawka anni ṭhuoi suoktu kha an nghatsan a, pathien dang a kawl vela umhai pathienhai laia mi chu an zui a, chibai an bûk a. Chuongchun Lalpa chu an suklungsen ta a. Chun Lalpa chu a nghatsan a, Baal le Astoreth rawng an bawl ta a. Chuongchun Lalpa chu Israelhai chung chun a lung a sen ta a, anni rawk hlaktuhai kuta chun a pêk tawl ta a. An hmêlmahai an kawl vela umhai kuoma chun a zawr a, chuongchun an hmêlmahai chu an lo tluk ta naw a. Khawlai khawm fe hai sienla, Lalpa kut chu a se tiengin an chunga a tla pei a, Lalpain a lo hril ta ang le, Lalpain an kuoma inkhama a lo hril ta ang khan. Chuongchun duoin an lung inzing ta naw a. Chun Lalpa chun roreltuhai a siem pêk a, chuonghai chu anni rawk hlaktuhai kuta inthawk chun an sansuok ta a. Chuong sa khawm chun roreltuhai rawl chu an ngai naw a, pathien danghai khawm chun an uire a. Pathien danghai kuoma chun an uire a, chibai an bûk ta lem a, an thlatuhaiin Lalpa thupêk chu awia an hraw hlak lampui chu an lo pêtsan ta a. Chun Lalpain roreltuhai a hung siem pêk chun, Lalpa chu roreltu kuoma chun a um a, roreltu dam sung chun an hmêlmahai kuta inthawk chun a sansuok pei a, anni nêksawrtu le suklungzingtuhai leiin an inrum a, chuleiin Lalpa chu an sir ta a. Nisienlakhawm hieng hi a hung na, roreltu chu a thi phing leh an chibai bûk dinga zui thua an thlatuhai nêkin an hung chang khawhlo nasa zuol ta lem a. An thilthaw hlakhai le an ngawltawna khawm an ban chuong naw a. Chun Lalpa chu Israelhai chunga chun a lung a sen ta a, chuongchun, hi hnamhai hin an thlatuhai thu ka pêk ka thuthlung chu an bawsiet a, ka rawl khawm an ngai ta si naw a. Chuleiin kei khawm tuta chin chu Joshua thi hmaa hnawt suok bak hnamhai hi hnawt suok pêk ta naw ning a, an thlatuhai hraw ang khan Lalpa dan an hraw ding le ding naw Israelhai fiena dingin anni chu hmang ka tih, a ti ta a. Chuongchun Lalpa chun chuong hnamhai chu hnawt suok nghal lovin an umtir ta a, Joshua kuta khawm a pêk ta chuong bawk naw a. Israel fietu dinga tira um hnamhai. Hieng hnamhai hi an nih, Lalpa Israelhai Kanaan rama ral la thaw ngai hlek lohai fiena dinga a in umtirhai chu. Chuong Israel thlahai suon kha hmaa iengkhawm la hre ngai der lohai chun an la hung hrietna ding le ral thaw dan inchuktira um dinga in umtir an nih. Chuonghai chu Philistinhai, lal pangahai, Kanaan mi po pohai, Zidon mihai, Lebanon tlanga mi um Hiv mihai an nih. Baal Hermon tlanga inthawka Hamath khuo lutna chenin Lalpain Mosie hmanga an thlatuhai thu a lo pêk kha an pawm ding le ding naw hrietna dingin chuonghai chu Israelhai fiena ding chu an nih. Chun Israel thlahai chu Kanaan mihai, Hit mihai, Amor mihai, Periz mihai, Hiv mihai, Jebus mihai lai chun an um a. Chun an nau nuhmeihai chu nuhmeiin an nei a. Chun an nau nuhmeihai chu an nau pasalhai an inneitir thung a, an pathienhai rawng chu an bawl ta a. Othnielin Israel a sansuok. Chun Israel thlahai chu Lalpa mithmua chun thil suol an lo thaw ta a. Lalpa an Pathien chu an theinghil a, Baalhai le Astarot rawng an bawl a, chuongchun Lalpa chu Israelhai chunga chun a lung a sen ta a. Mesopotamia ram lal Kusan Risathaim kuomah a zawr ta a. Chuongchun Israel thlahai chu Kusan Risathaim thuhnuoia chun kum 8 an um a. Chun Israel thlahai chun Lalpa chu an ko phing leh, Lalpa chun Israel thlahai chu sandamtu a hung siem pek a, ama chun a hung sandam ta a. Chu chu Kaleb sang Kenaz naupa Othniel a nih. Chun Lalpa thlarau chu a chungah a hung um a, chuongchun Israelhai ro chu a rel pek ta a, ral do dingin a va inthawk a. Chun Lalpan Mesopotamia ram lal Kusan chu a pek a, Kusan Risathaim chu a hne a. Chun Lalpa chu kum 40 ralmuongin a um a. Chun Kenaz naupa Othniel chu a thi ta a. Ehudin Moab-a inthawka a sansuok. Chun Israel thlahai chun Lalpa mithmua thil suol an thaw nawk ta a, chuongchun Lalpa mithmua thil an lo suksuol lei chun Lalpan Moab lal Eglon chu Israelhai chunga hratin a siem a. Chun ama chu, chun Amon thlahai le Amalek mihai an pun a, chuongchun Israelhai chu a va thaw a, tum thinghai khawpui chu a nei ta a. Chuongchun Israel thlahai chu Moab lal Eglon hnuoia chun kum 18 an um a. Nisienlakhawm Israel thlahai chu Lalpa an ko phing le, Lalpa chun Gera naupa Ehud Benjamin mi, mi vawikawlawng sandamtu a hung siem pek a. Chun Israel thlahai chun Moab lal Eglon pek ding chu lawmman an inchawitir a. Chun Ehud chun kawlhnam ngeitu tawng chena sei hi a sut a, chu chu a elpui changtieng puon hnuoia a tai vun a. Chun Moab lal Eglon chu lawmman chu a hang pek a, Eglon chu mi thau tak a nih. Chun lawmman chu a hang pek zo phing le chun lawmman chawituhai chu an fetir nawk ta a. Amiruokchu Gilgal khaw kawla lungsutna hmuna inthawkin a kir nawk a, I aw Lalpa, thuruk hril ding che ka nei, a ta. Chun ama chun, To ṭhip ro khai, a ta. Chuongchun a bula ngirhai po po chu an suoksan ta vawng a. Chun Ehud chu a kuomah a va fe a, ama chu a thlan sukdeina pindana chun a khat chauin a lo ṭhung a. Chun Ehud chun, Pathienin i kuoma hril ding thu a min cha a nih, a ta. Chun a ṭhungphaa inthawk chun a tho a. Chun Ehud chun, Vawitieng chun a elpui changtienga kawlhnam chu a hei phawi a, a phingah a chiu ta pawp el a, a chemha khawm chu a lut tlum hiel a. Chun a kawlhnam chu a thau chun a hruk ping ta tlat a, a hruk ping ta tlat a, a phinga kawlhnam chu a phawi si naw a, a hnawp hnawl a suok hiel a. Chuongchun Ehud chu tuolpuka chun a suok a, pindan kawtkharhai chu a khar kum a, a kal ta tlat a. Chun chuonga a suok hnung chun a siehlawhai chu an hung a. Chun an hang hmu chun, ngai ta, pindan kawtkharhai chu a lo inkal ta tlat el si a. A thlan sukdeina pindana a van thir fihlim hri a ni ngei awm hi, an ta. Chun inzak um khawp rakin an nghak el ta a. Chun ngai ta, pindan kawtkharhai chu an hawng ta der dal a. Chuongchun chabi an lak a, an hawng a. Chun ngai ta, an lalpa chu ṭuonga chun a thisan a lo zal der el a. Chun Ehud hlak kha khanga an nghak sung khan a lo tlan hmang ta a. Lungsutna hmun kha a khel a, Seira a tlan ta a. Chun hieng hi a hung na, chu hmun chu a va tlung chun Ephraim tlangrama chun tawtawrawt a mut a. Chun Israel thlahai chu tlangrama inthawk chun a kuoma an zuk fe a. Ama chun an hma chu a ṭhuoi ta a. Chun ama chun, Mi zui ro khai, Lalpan in hmelma Moab mihai hi a pek cheu a nih, a ta. Chuongchun an zui thlak a, Moab ram dep Jordan vadung kamhai chu an lak a, tukhawm an inkaitir phal ta naw a. Chun chu ṭum chun Moab mi 10,000 lai, mi awm khau ṭhiu le mi hrat huoisen ṭha ṭhiu an that a, pakhat khawm a tlan suok an um nawh. Chuongchun chu ni chun Moab mihai chu Israelhai hmaa chun an tlawm ta a. Chun ram chu kum 80 sung ralmuongin a um a. Samgarin Philistin mihai inthawka sansuok. Chun ama hnunga chun Anath naupa Samgar a hung inlang a. Ama chun Philistin mi mi 600 sebawng sunna hmawlin a sun hlum a. Ama bawk chun Israelhai chu a sandam a nih. Deborah le Barakin Sisera an hne. Roreltuhai bung 4. Ehud thi hnung chun Israel thlahai chun Lalpa mithmua chun thil an lo suksuol nawk ta a. Chuongchun Hazor khuo ṭhuttu Kanan ram lal Jabin kuoma chun Lalpan anni chu a zawr ta a. Chu mipa sipai hotu tak chu Sisera a na, Jentailhai ram Haroseth khuoa um a nih. Chun Israel thlahai chun Lalpa chu an ko va, Jabin chu thirtawlailir 900 zet a nei si a. Chun kum 20 sung zet Israel thlahai nasa takin a nêksawr a. Chun zawlnei Deborah, Lapidot nuhmei chun chuong lai chun Israelhai ro a rel a. Ephraim tlang rama Rama le Bethel khaw inkara Deborah tuom thing hnuoia um hlak a nih. Chun Israel thlahai chu a kuoma an ro inreltir dingin an fe hlak a. Chun Kades khuo Naphtali rama inthawkin Abinoam khuo naupa Barak chu an chah a, a kuoma, Lalpa Israelhai Pathienin, Tabor tlanga hang fe la, Naphtali thlahai le Zebulun thlahai mi 10,000 ṭhuoi rawh. Chuongchun Kison vatunga Jabin sipai hotu Sisera chu a tawlailirhai le a rawihai le hung tir ka ta, chun ama chu pêng ka ti che, tiin thu a pêk a ni naw am a nih, a ta. Chun Barak chun a kuoma, Mi fepui ve la, chuongchun feng ka tih, i mi fepui naw ding ruok chun fe naw ning a, a ta. Chun ama chun, Fepui ngei ka ti che, amiruokchu i fenaa chun hmingṭhat i hlaw naw ding a ni chu. Lalpan Sisera chu nuhmei kuoma a zawr ding a nih, a ta. Chun Deborah chu a tho va, Barak kuoma Kades khuo tieng chun a fe ve ta a. Chun Barak chun Zebulunhai le Naphtalihai chu Kadesa chun an cha khawm a. Kadesa chun an cha khawm a ti ding. Mi 10,000 ama le an hang fe a, chun Deborah khawm a kuoma chun a hang fe ve a. Chun Ken mi Heber mi, Ken mi Mosie tarpupa Hobab thlahai laia inthawkin a tumin a lo um a. Kades zawla Zaanannim rama thingsaisu thing hmun daia a puon in a va zar a. Chun Abinoam naupa Barak chu Tabor tlanga a hang fe ti Sisera chu a lo hril a. Chuongchun Sisera chun a tawlailirhai po po, thir tawlailir 900 le a rawihai chu Jentailhai ram Haroseth khuoa inthawka Kison vadung chun a ko khawm ta a. Chuongchun Deborah chun Barak kuoma, Khai le, vawisun hi Lalpan Sisera chu a pêk ni che a nih. I hma ṭhuoitu chu Lalpa a ni naw am a nih, a ta. Chuongchun Barak chu Tabor tlanga inthawk chun a fe thla a, mi 10,000-in ama chu an zui thlak a. Chun Lalpan Sisera le a tawlailirhai po po le a sipaihai po po chu kawlhnamin Barak hmaa chun a sukbuoi tawl ta a. Chun Sisera chu a tawlailira inthawk chun a ṭum a, kein a tlan hmang ta dai a. Barak ruok chun tawlailirhai le sipaihai chu Jentail ram Haroseth chenin a hnawt a. Chuongchun Sisera sipaihai po po chu kawlhnamin an that vawng a, pakhat khawm dam an um nawh. Sisera ruok chu Ken mi Heber nuhmei Jael puon ina kein a tlan lut a. Hazor lal Jabin le Ken mi Heber sunghai chu inrem zing an na. Chun Jael chun Sisera tuok dingin a hung suok a, a kuoma, Ka lalpa, hung lut rawh, ka kuoma hung lut la, ṭi naw rawh, a ta. Chuongchun puon in sunga chun a kuoma chun a lut ta a. Chun ama chun puon in a lo inkhum a. Chun a kuoma, Ka hni che hi, tui tlawmte dawn ding mi pe ta, ka dang a char em el, a ta. Chun bawngnene tuibur a hang hawng a, an dawntir a, ama chu an khum nawk ta a. Chun a kuoma, Puon in kawtkhara Chun a kuoma, Puon in kawtkhara khan ngir la, chuongchun hi taka hin mi an um am, tia an hung indawn che chun an um naw lo ti pei rawh, a ta. Chuongchun Heber nuhmei Jael chun puon in kilna zum a lak a, hembawk chu a kutin a chawi a, to ṭawkin a pan phei a. kilna zum chun a bekbawr a hem a, a hem tlang a, hnuoia chun an bawr ta ngur el a, a chauvin a imu an hnik hlel si a, chuongchun a thi ta a. Chun ngai ta, Barakin Sisera hung hnawt chu a va tuok tumin Jael chu a va suok a, a kuoma, La hung ta khai, i mi zawng chu lo inentir ka ti che, a ta. Chuongchun a kuoma a va fe a. Chun ngai ta, Sisera chu a lo thi zing el a, puonin kilna zum chu a bekbawra chun a lo inbur ngur el a. Chuongchun Pathienin chu ni chun Israel thlahai hmaa chun Kanaan ram lal Jabin chu a suktlawm ta a. Chuongchun Israelhai chun Kanaan ram lal Jabin chu an inhmin ta deu deu a, Kanaan ram lal Jabin chu se der khawpin an hung siem ta a. Roreltuhai bung 5. Debora le Barak hla. Chuongchun Debora le Abinoam naupa Barak chun chu ni chun hla an sak a. Hotuhai chun Israelhai hma an ṭhuoi a, mipuihai chu inhawk takin an hung inpek. Lalpa chu inpak ro, aw nangni lalhai, lo ngai unla, aw nangni lal nauhai, na lo daw ro. Keima ngeiin Lalpa chawimawiin hla sak ka tih. Lalpa Israelhai Pathien inpakin hla sak ka tih. Aw Lalpa, Seir rama inthoka i hung suok a, Edom phula inthoka i hung suok khan, hnuoi chu an thin a, vanhai khawm a hung far a. Anih, sumhai chun ruo an insurtir a, tlanghai chu Lalpa hmaah an hung chim a, Sinai tlang chen khawm saw. Lalpa Israelhai Pathien hmaa chun Anath naupa Samgar niahai le Jael niahai chun tlanglamhai chu a ṭhing ṭhup a, khuolzinhai chun lam sir an hraw. Israel rama khuohai chun a rem zo va, a rem zo va, kei Debora ka hung tho va, Israel ram nu hi ka tho hma khan chu pathien tharhai an thlang a. Chuongchun dai kawtkhar bulahai khan indona a hung um a, Israel mi 40,000 lai khan phaw le fei hmu ding a um am? Ka lungril chu Israelhai roreltuhai, mipuihai laia inhawk taka inpehai lai chun a um a. Lalpa chu inpak ro, nangni sabengtung var chunga chuonghai, nangni carpet chunga ṭhunghai, nangni lampuia inlawnhai, chuong thu chu puong ro. Thal kaptuhai ri hrim hrim hriet phak nawna tui chawina hmunahai chun Lalpa thil fel thawhai chu hril hril an ta, Israel ram chunga thil fel a thawhai ngei chu. Chuongchun Lalpa mipuihai chu dai kawtkhar tieng chun an zu fe thla a. Har la, har la, Debora, har la, har la, hla sak rawh. Tho la, Barak, nang Abinoam naupa, i manhai chu sala ṭhuoi rawh. Chuongchun mi lien le umhai chu le mipuihai chu an hung thla a. Mi hrat tak chu mi dopui dingin Lalpa chu a hung ṭum ta a. Amalek zungzamhai chu Ephraima inthokin an hung thla a. Benjamin i mihai laia miin an hung zui che. Makira inthok chun ram roreltuhai chu an hung thla a. Chun Zebuluna inthok chun ziektu hmawl chawituhai chu an hung thla a. Isakar mi lienhai chu Debora kuoma an ṭhang a. Isakar angin Barak khawm a um a. Rum tieng chun ama leh an tlan thla a. Reuben mihai tuiluongnahaia chun an tum chu a ru hle a. Iengdinga beram huon karahai i ṭhung zing am? Beram ruol kona thei hle ngai el dingin Reuben mihai tuiluongnahaia chun ngun takin inngaituo suokna a um a. Chun Dan mihai chu iengdinga lawngahai an um zing am? Gilead mihai chu Jordan rala an um zing a. Aser mihai chu tuipui panga an ṭhung ṭawk ṭawk a, an likil kawiahai chun an um zing. Zebulun mihai le Naphtali mihai hi phul hmun insanghaia thi hum zing zing el mi an nih. Lalhai an hung do a, chuongchun Kanan lalhai chun Megiddo tuikawl Taanaka chun an do a, sum hlawk hrim an lak nawh. Vana inthokin an hung do a, arasihaiin an hmuna inthokin Sisera chu an hung do a, Kison vadung chun anni a hnawl hmang vawng a. Tienlai vadung Kison vadung chun ka thlarau, hrat takin fe pei rawh. Chuongchun sakawrhai chun an ke an tet tlut tlut a, an sakawr hrathai chu an inchawm a, an inchawm leiin Lalpa vantirkoin Meroz chu ṭawng siin phur ro a tih. Chuongchun chutaka umhai chu nasa takin ṭawng siin phur ro. Lalpa ṭhangpui dinga an hung naw leiin, Lalpan mi hrat tak a thawna a ṭhangpui dingin nuhmei lai po po chu zel Ken mi Heber nau nuhmei hi hamṭha ning a tih. Ama chu tui a hung hni a, bawng nene a lo pek a, mi ṭha novin nene tui in khal a lo pek a, puon inkilna a chawi a, a changtieng sinthaw mi hembawk. Chu hembawk chun Sisera chu a hem a, a luah a hem tlang a, ani bekbawra chun a hem a, a hem bur ta ngur a, a ke bula chun a awp rawk a, a tlu a, a bawk ta der a, a ke bula a awp rawk a, a tlu ta a, a awp rawkna hmun chun a thi ta der a. Sisera nu chu tukvera a hang dak a, zawng daikal awnga chun a ko va. Iengdinga tawlailir a hung tlung intak am a na, iengdinga a tawlailir kehai chu a muong viu am a na, a ta. A nuhmei varhaiin an lo dawn a, ani ama le ama an dawn fawm nawk a, an hmu zo ta naw am a nih, ral lak an insem ta naw am a nih. Mi tinin nunghak pakhat pahni amani seng Sisera chan ding chu ral lak puon ze tum tum, ral lak puon ṭil mawi zie ze tum tum, ral lak ringa bat ding puon a khing hnia ṭil mawi ze tum tum tiin, chuong ang chun, aw Lalpa, i hmelmahai po po chu bohmang vawng hai sien, ama hmangaituhai ruok chu hrat taka fe nisa ang hi ni raw hai se, tiin. Chun ram chu kum 40 sung ralmuongin a um a. Roreltuhai bung 6. Gideon kova a um thu. Chun Israel thlahai chun Lalpa mithmua thil an suksuol ta a. Chuongchun Lalpan Midian mihai kuta kum 7 an umtir a. Chun Midian mihai chun Israel mihai chu an inhmin der ta a. Chuongchun Midian mihai lei chun Israel thlahai chun tlanga khurhai dam, pukhai dam, kulhai dam an siem a. Chun hieng hi a hung na a, Israel mihaiin thil an hung chieng pha chun Midian mihai dam, Amalek mihai dam, khawsak nauhai dam chu an hang fe a, an hang do va, umhmun an hang khuor a, Gaza chenin hnuoia thil ṭohai chu an suksiet pek a. Israel rama chun fak thei hrim hrim an hla naw a, beram dam, sabengtung dam, bawng dam chenin an ran ruolhai le an puon inhai le an hung inthawk a, khau ang elin an hung indur hlak si a. Anni le an sanghawngseihai chu tiem seng khawm an ni nawh, ram sukse dingin an hung hlak a nih. Chuongchun Israelhai chu Midian mihai lei chun nasa taka sukhnuoi an lo ni ta a. Chun Israel thlahai chu Lalpa chu an ko va. Chun hieng hi a hung na, Midian mihai leia Israelhai chun Lalpa chu an ko phing leh, Lalpa chun Israel thlahai lai chun zawlnei a hung tir a. Ama chun an kuomah, Lalpa Israelhai Pathien chu hieng hin a ti a nih: Aigupta rama inthawk khan ka hung ṭhuoi cheu a, sala inthawk khan ka ṭhuoi suok cheu a, Aigupta mihai kuta inthawk le nangni suknawmnatuhai cheu kuta inthawk khan ka sansuok cheu a. In hmaa inthawkin anni chu ka hnawt suok pei a, an ram chu ka pek cheu a. Chuleiin kei hi Lalpa in Pathien chu ka na, in umna ram neitu Amor mihai pathienhai hi in ṭi der ding a ni nawh, ka ti a, nisienlakhawm ka rawl chu in ngai si naw a, a ti a nih, a ta. Chun Lalpa vantirko a hung a, Ophra khuoa Abiezer mi Joas thingsaisu hnuoia a ṭhung a. Chun a naupa Gideon chun Midian mihai hmu thei lo dingin grep sawrna khura chun bu a lo vuk a. Chun Lalpa vantirko chun a kuoma a hung inlar a, a kuoma, Nang mi hrat huoisen, i kuoma Lalpa chu a um a nih, a ta. Chun Gideon chun a kuoma, Aw ka pu, Lalpa ka kuoma a um si chun, iengtizia hienga kan chunga thil hung tlung am a na? Kan thlatuhai khan Lalpa chun Aigupta rama inthawk khan a mi hung ṭhuoi a ni naw am a nih, a ti a. A thilthaw mak tak takhai an mi hrilhai dam kha khawlam a um zo ta leh? Tuhin chu Lalpa chun a mi nghatsan der ta a, Midian mihai kuta a mi pek ta a ni naw am, a ta. Chun Lalpa chun ama chu a en a, a kuoma, Hi hratna hin fe la, Israelhai hi Midian mihaia inthawkin sandam rawh. ka tir che a ni naw am a nih, a ta. Chun ama chun a kuoma, Aw Lalpa, iengtin am Israelhai hi hung sandam el thei ka ta? Ngai ta, Manasse thlahai laia hnam rimsi tak ka na, kei hlak hi ka pa sunghai laia chin tak ka ni bawk si a. Chun Lalpa chun a kuoma, I kuoma ka um pei ding a ni nawm. Chuongchun Midian mihai chu mi pakhat ang elin hne vawng i tih, a ta. Chun ama chun a kuoma, I mittlung ka lo ni chun nangma ngeiin i mi biek a nih tiin chikna ieng am a nih mi'n entir rawh. I hmaa inhlan ding thilpek ka va lak a, i kuoma ka hung nawk hma khat chun hi taka inthawk hi ka hni che a nih, lo fe hmang der naw rawh, a ta. Chun ama chun, I hung nawk hma khat chun lo um zing ka tih, a ta. Chun Gideon chu a lut ta a, kelte le beiphit efa khat chawl ṭhang lo a buotsai ta a. A sa chu leikhawra a sie a, a tui chu bela a sie a, thingsaisu hnuoia a kuoma chun a hung chawi a, a hung inhlan a. Chun Pathien vantirko chun a kuoma, Sa le bei chawl ṭhang lo kha la la, hi lung chunga hin sie la, a tui kha bun suok rawh, a ta. Chuong ang chun a thaw ta a. Chuongchun Lalpa vantirko chun a hmawlchawi hmawr chun sa le bei chawl ṭhang lo chu a hei tawk a, chun lunga inthawk chun mei a hung suok a, a sa le bei chawl ṭhang lo chu a kang hmang ta vawng a. Chun Lalpa vantirko chu a hmu thei naw a, a fe ta a. Chuongchun Gideon chun Lalpa vantirko a nih ti a hriet ta a. Chun Gideon chun, E khai, aw Lalpa Pathien, Lalpa vantirko chu inhmai tuok ngeiin ka hmu ta, a ta. Chun Lalpa chun a kuoma, Thlamuong takin um la, ṭi naw rawh, thi naw ti nih, a ta. Chuongchun Gideon chun chutaka chun Lalpa ta dingin maicham a siem a, Jehoas a lawm an buk a, tu chen hin Abiezer mihai chun Ophra chun a la um zing a nih. Chun hieng hi a hung na, chu zan bawk chun Lalpan a kuoma, I pa bawngchal pahnina kum 7 mi la la, i pa ta Baal maicham hi sukchim la, a bula Asera hi phur rawh. Chun hi kul chunga hin kawng zawng nei takin Lalpa i Pathien ta dingin maicham siem la, bawngchal pahnina chu la la, Asera i phur ding thing chu hmangin pumrawhmang thilinhlan inhlan rawh, a ta. Chuongchun Gideon chun a siehlawhai laia mi 10 a ṭhuoi a, Lalpan a kuoma a hril ang chun a thaw ta a. Chun hieng hi a hung na, a pa sunghai le khawpuia mihai chu a ṭi leiin suna a thaw ngam naw a, zana a thaw ta a nih. Chun khawpuia mihai chu zingkar an hang tho chun, ngai ta, Baal maicham chu sukchimin a lo um a, a bula Asera chu phur thlukin a lo um a, maicham siem le a chunga bawngchal pahnina inhlan chu a lo um ta a. Hi hi tu thawm ning a ta, tiin an inbiek tawl a. Chun an hang indawn a, an hang indap vel hnung chun, Joas naupa Gideon thaw a lo ni zing a ni naw mi, an ti a. Chuongchun khawpuia mihai chun Joas kuoma chun, I naupa chu hung ṭhuoi suok rawh, a thi ngei ding a nih, Baal maicham a sukchim lei le a bula Asera a phur leiin, an ta. Chun Joas chun ama hung khingtuhai po po kuoma, Baal chu in ṭan ding a ni maw? Ama chu in hum ding am a nih? Tukhawm ama ṭan taphawt chu zingkar la la hin sukhlum ding a nih. Pathien a ni chun a maicham an sukchim leiin ama le ama insan raw se, a ta. Chuongchun a maicham chu sukchimin a um leiin Baal chun ama khing raw se, tiin chu ni chun a hminga Jerub-baal an buk ta a. Chuongchun Midian mihai po po le Amalek mihai le khawsak nauhai chu an pungkhawm ta a, vadung an kai a, Jezreel ruoma an inkul a. Chu nisienlakhawm Lalpa thlarau chu Gideon chunga a hung tlung a, chun tawtawrawt a hang mut a, chuongchun Abiezer mihai chun an pan khawm ta a. Chun Manasse mihai po po kuoma mihai an intlantir a, anni khawm chun ama chu an pan khawm ta a. Chun Aser mihai kuoma dam, Zebulun mihai kuoma dam, Naphtali mihai kuoma dam khawm mihai an tlantir a, anni khawm chun an hang fin ve ta a. Chun Gideon chun Pathien kuoma, I hril anga keia kuta Israelhai hi i sandam ding chun, ngai ta, hrizawla beram hmul sing ka ta, beram hmula chun daidaw a lo tla a, hnuoi po po chu a lo hul vawng chun i hril angin keia kutin Israelhai hi i sandam ding a nih ti hrieng ka tih, a ta. Chuongchun chuong ang chu a hung ni ngei a, a A zingkar a tho a, beram hmul chu a hang hmet sawr chun berbu khat zet a hang sawr suok el ta si a. Chun Gideon chun Pathien kuoma, Ka chunga hin lungsen naw rawh, voi khat bek hang hril nawk ka tih. Voi khat bekin beram hmulin mi sukfie pek nawk rawh. Tuta ṭum chu beram hmul chau chu lo hul sien la, hnuoi chung po poa chun daidaw lo um ve thung raw se, a ta. Chun chuong ang chu chu zan chun Pathien chu a hung thaw a, beram hmul chau chu a lo hul a, hnuoi chung po po chu daidaw a lo um vawng, a lo um ta thung a. Roreltuhai bung 7. Gideon-a rawiin Midian mihai an tukdei. Chuongchun Jerubbaal, chu chu Gideon chu a nih, le a kuoma mihai um po pohai chu zingkar an tho a, Harod vadung bula chun an inkul a. Chun Midian mihai kul chu a umna hmar tieng pang More tlang ruoma chun a nih. Chun Lalpan Gideon kuoma, I kuoma mipui umhai kha Midian mihai an kuta ka pek ding chun an tam taluo a nih. Chuong naw chun chu Israelhaiin keini kut ngeia insandam kan nih an dawm tiin mi uongkhum rawi an tih. Chuleiin ngai ta, mipuihaiin a hriet a, tukhawm a ṭi le inthin taphawt chu kir sien la, Gilead tlanga inthawk hin fe nawk el raw hai se, tiin hril rawh, a ta. Chuongchun mipuihai chu 22000 an kir nawk a, chun 10000 an la um a. Chun Lalpan Gideon kuoma, Mihai kha an la tam taluo rawp el, vadunga ṭhuoi thla la, chutaka chun keiin ṭhe pek ka ti che, hieng ang hin ning a tih. Hi hi chu i kuoma fe ve raw se ka ti taphawt chu i kuoma fe ve a ta, chun hi hi chu i kuoma fe ve naw raw se ka ti taphawt chu i kuoma fe naw raw se, a ta. Chuongchun mipuihai chu vadunga chun a ṭhuoi thlak a. Chun Lalpa chun Gideon kuoma, Ui anga tui a leia a lieka liek taphawt chu a hranin sie pei la, chuong ang bawkin kuna ding ṭhaṭhuona tui dawn taphawthai khawm, a ta. Chun an kutphaa mi a liek liekhai chu mi 300 an na, mi danghai po po chu kuna ding ṭhaṭhuona tui dawn vawng an nih. Chuongchun Lalpa chun Gideon kuoma, Mi 300 a lieka liekhai kha hmangin ka sandam ding cheu a nih. Midian mihai hi i kuta ka pek ding a nih. Mipuihai po po chu mani hmun senga fe kir vawng raw hai se, a ta. Chuongchun mipuihai chun an fak ding le an tawtawrawthai chu an chawi a. Chun Israel mihai po po chu an puon in tieng an fetir ta vawng a. Mi 300-hai ruok chu an umtir a, chun Midian mihai kul chu an hnuoi ruoma chun a nih. Chun hieng hi a hung na, chu zana chun Lalpan a kuoma, Tho la, kula chun zu fe rawh khai, i kuta ka pek a nih. Amiruokchu zu fe chu i ṭi chun chu i siehlaw Pura le hin kula chun zu fe phawt unla. Chuongchun an thuhril chu hre ning i ta, chu hnunga chun chu i kut chu sukhratin um a ta, kula chun fe ngam ta ning i tih, a ta. Chuongchun a siehlaw Pura le chun kula ralvenghai umna tawntir taka chun an zu fe ta a. Chun Midian mihai le Amalek mihai le khawsak nauhai po po chu ruoma chun khau ang elin tam tak an lo um hmur el a, an sanghawngseihai chu tiem seng ruol lo an tam tieng chu tuipui sen kama phaiphin zat zet an nih. Chun Gideon a zu tlung chun, ngai ta, mi pakhat hin a ruolpa kuoma a mang a lo hril a, Ngai ta, mang ka lo nei a, chun ngai ta, buman beitlang hi Midian mihai kula hin a hung inhlum a, puon ina hin a lo inhlum lut a, a hung sukchim a, a suksiet tawp a, puon in chu an hmat vawng el ta a, a ta. Chun a ruolpa chun a dawn a, chu chu Israel mi Joas naupa Gideon kawlhnam a ni chu. Pathienin Midian mihai po po le sipaihai po po chu a kuta a pek a ni chu, a ta. Chun chuong chu a na, Gideon chun mang le umzie an inhrilfie a hriet chun Pathien a biek ta a. Chuongchun Israel mihai kul tieng chun a kir nawk a, Tho ta u khai, Lalpan Midian sipaihai chu in kuta a pek ta, a ta. Chun mi 300-hai chu pawl thumin a siem a, an reng chun tawtawrawt le bel ruok a sunga meiser sie sa pek seng, sa a pek seng a. Chun ama chun an kuoma, Mi en unla, ka thaw angin thaw ve pei ro. Ngai ta u, kul tawntir ka tlungphing le ka thaw ang peiin thaw ve ro. Kei le ka kuoma umhai po po hin tawtawrawt kan hung mut phing le kul vela um po pohai kuoma khawmin tawtawrawt chu mut seng bawk in ta, Lalpa le Gideon kawlhnam ti seng ro, a ta. Chuongchun Gideon le a kuoma mi 100-hai chu zanril lai ralveng an inthleng hlim lai takin kul tawntir chu an zu tlung a. Chun tawtawrawt chu a hang mut a, an bel chawihai chu an sukkawi vawng a. Chun a pawl thum chun tawtawrawt chu an mut a, belhai chu an sukkawi a. An voi tieng chun meiser an chawi a, an chang tiengin tawtawrawt mut ding chu an chawi a. Chun Lalpa le Gideon kawlhnam tiin an khek ta dur dur a. Chun kul vela chun mi tin mani ngirhmun senga chun an ngir seng a, chuongchun hmelma sipaihai po po chu an tlan ta a, chun an khek suok a, an tlanse ta a. Chun tawtawrawt 300 chu an mut a, chun Lalpa chun sipaihai po po chu anni le anni kawlhnamin an dotir tawl a. Chuongchun sipaihai chu Zerera tieng panga Beth-sitta chen, Tabbath kawl, Abel-mehola ramri chen an tlanse a. Chun Israelhai chun Naphtali inthawk damin, Asher inthawk damin, Manasseh inthawk damin an pung khawm a, Midian mihai chu an hnawt ta a. Chun Gideon chun Ephraim tlang ram po poa chun Midian mihai hi hung thaw ro, Beth-bara chenin vadunghai chu lo lak khal unla, Jordan vadung leh, a ta, mihai an tlan veltir a. Chuongchun Ephraim mihai po po chu an pung khawm a, Beth-bara chenin vadunghai chu Jordan vadung leh an lo lak khal vawng a. Chun Midian lal pahni Oreb le Zeeb a man a, chun Oreb chu Oreb lungpuia an that a, chun Zeeb chu Zeeb grep sawrna khura an that a. Midian mihai chu an hnawt ta a, chuongchun Oreb le Zeeb lu chu Jordan vadung rala Gideon kuoma an hung lak a. Roreltuhai bung 8. Chun Ephraim mihai chun Gideon kuoma, Iengtizia hienga in mi thaw am? Midian mihai do dinga i fe laiin i mi ko ve naw am a na? an ta, an hal nasa hle el a. Chun ama chun an kuoma, Nangni nekin tuhin ieng am ka thaw bik le? Abiezer mihai grep lo nek chun Ephraim mihai grep hmu ṭhel zawng hi a nasa lem a ni naw am a nih? Pathien chun Midian lalhai Oreb le Zeeb chu in kuta hung pek ta, chuongchun nangni nek hin kei hin ieng am ka thaw thei chuong le, a ta. Gideon Midian lalhai a man. Chuongchun chu thu chu a hang hril chun a chunga an lungsen chu a re ta a. Chun Gideon le a kuoma mi 300 umhai chu Jordan vadung chu an zu tlung a, an kai a, chau sa sain an hnawt pei a. Chun Sukoth khuoa mihai kuoma chun, Hieng ka hnungzuituhai hi ka hni cheu a nih, beiphekhai pe ta u khai, an chau ta em el a, Midian mihai lal Zeba le Zalmuna ka hnawt a nih, a ta. Chun Sukoth khuoa mi lienhai chun, Zeba le Zalmuna chu i kuta um sa an nih naw maw, chuonga i sipaihai bei kan hang pek el ding chu, an ta. Chun Gideon chun, Aw le, Lalpan Zeba le Zalmuna chu ka kuta a mi pek pha chun in taksa chu thlalera hling le hlo hling neihai chun sun thler dei dui ka tih, a ta. Chun chutaka inthawk chun Peniela a hang fe a, an kuoma chuong ang bawk chun a hril nawk a. Chun Peniel khuoa mihai chun Sukoth khuoa mihai dawn dan bawkin an lo dawn ve a. Chun Peniel khuoa mihai kuoma chun, Inremna thu phura ka hung kir nawk pha chun hi kul hi hung sukchim ngei ka tih, tiin a hril bawk a. Chun chu huna chun Zeba le Zalmuna chu Karkora chun an um a, a sipaihai, khawsak nauhai, nuhmeihai, a thi malahai po po 15,000 lai le kawlhnam chawi mi ṭhiu 120,000 an thi si a. Chun Gideon chu Noba le Jogbia sak tienga puon ina chenghai lampuia chun a hang fe a, sipaihai chu a hang thaw a. Sipaihai chu ralmuong takin an lo um si a. Chun Zeba le Zalmuna chu an tlanse ta a. Chuongchun Midian mihai lal pahni Zeba le Zalmuna chu a man a, sipaihai po po chu a chawkbuoi ta a. Chun Joas naupa Gideon chu Heres lamtunga inthawka indonaa chun a hung kîr nâwk ta a. Chun Sukoth khuoa tlangvâl pakhat hi a man a, thu dâm an dawn a, chuongchun Sukoth khuoa mi lienhai le upahai hming chu a ziek pêk vawng a, 77 an nih. Chun Sukoth khuoa mihai kuoma chun a hang fe a, Zeba le Zalmuna hi en ta u, hienghai hi an ni an nawm. Zeba le Zalmuna chu i kuta um sa ang elin maw i mi chauhai bei ka hang pêk el ding, tia in mi til vei khat a. Chuongchun chu khuoa umhai chu a man a, thlalêr hling le hlo hling neihai chun Sukoth mihai an hrût hlumtir a. Chun Peniel khaw kul chu a sukchim a, khuoa mihai khawm chu a that a. Chuonga Zeba le Zalmuna kuoma chun, Tabor tlânga in mi thathai kha mi ieng ang am an na? A ta. Chun anni chun, Nang ang bawk hi an nih, lal nau hawina an nei seng el, an ta. Chun ama chun, Ka nau, ka nu naupahai ngei an nih, insawn naw. Lalpa chu a hring ngei ang hin, anni chu lo hla ta chu, anni chu lo hla ta chu ni unla, ka that naw cheu ding bah, a ta. Chun a naupa upa tak Jether kuoma chun, Khai le, nangin that rawh, a ta. Nisienlakhawm tlangvâl chun a kâwlhnâm chu a phawi naw a, tleirâwl el a la ni leiin a ṭi a. Chuongchun Zeba le Zalmuna chun, Nang kha hung inthawk la, mi hung thaw la, patling le patling thaw ding a nih an nawm, an ta. Chun Gideon chu a tho a, Zeba le Zalmuna chu a that ta a. Chun an sanghâwngsei ringa ringkawlhai chu a lâk a. Gideon thilthaw danghai le a thi thu. Chuongchun Israel mihai chun Gideon kuoma chun, Nangin kei kan chunga rorêl ta rawh khai, nang le i naupasal le i naupasalhai nauhai chen khawmin, nangin Midian mihaia inthawk hin i mi sandam ta si, an ta. Chun Gideon chun an kuoma, Kei chun chu in chunga hin rorêl naw ning a, ka naupa hlakin in chunga rorêl bawk naw ni a, Lalpain in chunga rorêl lem a tih, a ta. Chun Gideon bawk chun an kuoma, Thil pakhat ruok chu ni cheu ka nuom a nih. Mi tinin in râl lâkna be kha mi pe seng ro, a ta. Ismael mihai an ni leiin rângkachakna be an nei a nih. Chun anni chun, Pe mawl kan ti che, an ta. Chuongchun puon an pha a, mi tinin an râl lâkna be chu an the suok ta seng a. Chun chuong rângkachakna be a hni khâwm chu a rikzie chu rângkachak sekel 1700 a nih. Ringkawlhai na behai Midian lalhai puon senduk tiem sa lovin, an sanghâwngseihai khaidit hli khawm ṭhang lovin. Chun Gideon chun chuongchun zakuosîng a siem a, a umna Ofra khuoa chun a sie a. Chun Israel mihai po po chu an inhmu ta a, chibai an bûk a, chuongchun Gideon le a sunghai ta ding khawma chang a lo ni ta a. Chuongchun Midian mihai chu Israel thlahai hmaa chun suktlâwmin an lo um ta a, chuongchun an chang thei ta naw a. Chun Gideon dam sung chun ram chu kum 10 lai râlmuongin a um a. Chun Joas naupa Jerubbaal chun a in tieng a fe a, a um ta a. Chun Gideon chun ama nei ṭhiua naupasal 70 a nei a, nuhmei tam tak nei a nih. Chun Sekem khuoa thaikemin naupasal a nei pêk bawk a, a hming chu Abimelek a sak a. Joas naupa Gideon chu tar kûna damin a thi a, chuongchun Abiezer mi Ofra khuoa a pa Joas thlana chun an phûm ta a. Chun hieng hi a hung na, Gideon a thi phing chun Israel thlahai an lo hnungtawl nawk ta a, Baalhai kuoma chun an lo uire ta a, Baal Berith chu an pathiena an hung siem ta a. Chun Israel thlahai chun an vêla hmêlmahai po po inthawka sansuoktu Lalpa an Pathien chu an hriet ta naw a. Jerubbaal Gideon chu Israelhai chunga theitawpa ṭhat insuo hlaktu sunghai chunga khawm chun ṭhat an insuo ve ta bawk a. Rorêltuhai bung 9. Abimelek rorêl sung. Chun Jerubbaal naupa Abimelek chu Sekem khuoa nuṭahai kuoma a fe a, a nu pa sungkuohai po po le chun anni a biek ta a. Sekem khuoa mihai po po na hrieta thu hril unla, Jerubbaal nauhai po po mi 70-haiin in chunga ro an rêl el am a ṭha lem in tih, mi pakhatin in chunga ro a rêl ti ti ro khai. Chun kei khawm in ru le in tisa ka nih ti hre zing bawk unla, a ta. Chun a nu ṭahai chun Sekem khuoa mi po pohai-in a hriet a chun chuonga thu po po chu an hril a. Chuongchun Abimelek chu zui nuomna lungril an lo put ta a, ama chu ei unaupa a nih annawm an ti si a. Chun Baal Berith ina inthawkin tangka 70 an pek a. Chun chu chun Abimelek chun mi ho tak tak le mi rura tak takhai a ruoi a, annihai chun ama chu an zui ta a. Chun Ophra khuoa a pa ina chun a va fe a, Jerubbaal nauhai, a nauhai 70-hai chu lung pakhat chunga a that tawl a. Jerubbaal naupa naupang tak Jotham ruok chu a dama a ṭhang a, a lo inbihmang hlau leiin. Chun Sekem khuoa mi po po le Beth Millo khuoa mi po po chu an pung khawm a. Chuongchun Abimelek chu Sekem khuoa lungphum bul thingsaisau sawkawla chun lala an siem ta a. Chun chu chu Jotham an hril chun, Gerizim tlanga tlang sipa a hang ngir a, rawl inring takin a khek a, a kuoma, Nangni Sekem khuoa mihai, ka thu hril hi lo ngai ta u. Chuongchun Pathien khawma in thu a lo ngai ve ding a nih. Vawi khat chu thinghai hi an lal dinga hriek nal dingin an va fe suok tawl a. An va fe suok tawl a, Olive thing kuoma chun, Nang kan lal dingin um ta la, an ta. Nisienlakhawm Olive thing chun an kuoma, Pathien le mihriem chawimawi phana dinga an mi hmangna tak ka hriek hi suoksanin thing chunga khing tieng khing tieng kan vak el ding maw chu, a ta. Chun thinghai chun theichang kung kuoma chun, La hung ta, nang kan lala ṭhung rawh, an va ta. Nisienlakhawm theichang kung chun an kuoma, Ka thlumna le ka ra ṭha tak hi suoksanin thing chunga khing tieng khing tieng kan vak el ding maw chu, a ta. Chun thinghai chu grep hrui kuoma, La hung ta, nang kan lala ṭhung rawh, an ta. Chun grep hrui chun an kuoma, Pathien le mihriem suklawm hlaktu ka uoin hi suoksanin thing chunga khing tieng khing tieng kan vak el ding maw chu, a ta. Chuongchun thinghai po po chun hling kuoma, La hung ta, nang kan lala ṭhang rawh khai, an ta. Chun hling chun thinghai kuoma chun, In lal dinga hriek mi nal tak meu in ni chun, ka hliema hin hung inbi ta unla. In ni naw ruok chun hlinga inthawka mei hung suokin Lebanon tlang sidar thinghai chu kang zo vawng raw se, a ta. Chuongchun Abimelek in lal dinga in lo siem ta hi thaw tak zet le fel taka thaw in ni a, Jerubbaal le a sunghai chu ṭha taka in thaw a, a phu ang peia chunga dam lo thaw in ni a. Ka pa hin ral a lo do pek cheu a, a lo thi pha ta hiel a, Midian mihai kuta inthawk chun a lo sansuok ta cheu a. Vawisun hin ka pa sunghai chunga chun in lo hel a, a naupasalhai 70 zet lung pakhat chunga in lo sukhlum a, unaupa a ni leiin a suoknu naupa Abimelek le Sekem khaw mihai laia in hung siem ta si a. Vawisun hi Jerubbaal le a sunghai chunga thaw tak zet le fel taka thaw in ni chun chu Abimelek chunga hin lawm ro. Chun ama khawm in chunga hin lawm raw se. Chuong ang chu a ni naw ruok chun Abimeleka inthawk hin mei hung chawk suok sien la, Sekem khuoa mihai le Beth Millo mihai chu kang zo vawng raw se. Chun Sekem khuoa mihai le Beth Millo inthawkin mei hung chawk suok sien la, Abimelek chu kang zo vawng raw se, a ta. Chuongchun Jotham chu a tlan a, a tlan hmang a, Beera a tlan a, a naupa Abimelek chu a ṭi leiin chutaka chun a um ta zing a. Chun Abimelek chun Israelhai chunga chun kum 3 an lal a. Chun Pathienin Abimelek le Sekem khuoa mihai kara chun lungril suol an umtir a. Chuongchun Sekem khuoa mihai chun Abimelek chunga chun vervek takin an thaw ta a. Chu chu Jerubbaal naupasal 70-hai chunga nunse taka an thaw leiin an chunga phuba lakna a hung tlung theina ding le anni thattu an unaupa Abimelek chunga le a unauhai that dinga a kut lo sukhrattu Sekem mihai chunga an thisen a um theina dingin a nih. Chun Sekem khuo mihai chun tlâng sipahai ama inchân rutuhai an sie a, chu lampuia fe taphawthai chu an lo sum hlak a. Chun, chu thu chu Abimelek chu an lo hril a. Chun Ebed naupa Gaal a unauhai le an hung inthawk suok a. Sekem khuoa an lût a, Sekem mihai chun an lo ring hla naw a. Chun lo tieng an lo fe ve a, an grep huona mi chu an lo va, an chil a, ruoi an ṭhe a, an pathien ina an lût a, an fâkin an dawn a, Abimelek chu ṭawngsie an inphur a. Chun Ebed naupa Gaal chun Abimelek chu, Tu am a na, Sekem khawm tu am a na, keini na rawng kan hei bawl el ding chu Jerubbaal nau an naw am a nih, Zebul hi a upa an naw am a nih, Sekem pa Hamor mihai rawng chu bawl el naw am ei ni, ei ni, iengdingin am ama rawng chu bawl ei ti leh? Hienghai rawi hi ka thuin hang umhai sien chu aw, Abimelek hi ka hang suktlâwm der el ding bah, a ta. Chun Abimelek kuoma chun, Sipaihai sukpung la, hung inthawk rawh khai, a ta. Chun chu khuo rorêltu Zebul chun Ebed naupa Gaal thuhril a hriet chun a lo lungsen ta thut a. Chuongchun var ver vekin Abimelek kuoma chun, Ngai ta, Ebed naupa Gaal le a nauhai Sekema an hung a. Ngai ta, i chunga helpui tumin khuoa mihai an infuipawr a. Chuongchun i rawihai le a zan a zanin hung inthawk unla, phula lo inchân ro. Chuongchun hieng hi hung nîng a ta, zingkâr nisa suok hlimin tho la, khuo chu hung thaw el rawh. Chun ngai ta, ama le a rawihai chun an hung thaw ding pha che, remchâng i ti angin an chunga lo thaw el rawh, tia hril dingin mihai an tlântir a. Chun Abimelek le a rawihai po po chu a zan a zan chun an tho a, pâwl lia insiemin Sekem khuo chu an inhuol ta a. Chun Ebed naupa Gaal chu a fe, a va suok a, khawpui lûtna kawtkhâra chun a va ngîr a. Chun Abimelek le a rawihai chu an inchân rukna inthawk chun an hung suok ta. Chun Gaal chun mipuihai a hang hmu chun Zebul kuoma chun, Ngai ta, tlâng sipa inthawkin mipuihai an hung suok ie, a ta. Chun Zebul chun a kuoma, Tlâng hlim saw mihriem angin i hmu nîng a tih, a ta. Chun Gaal chun, En hrim la, ram lai taka saw mipui an hung suok a, pâwlkhat lem chu Moinanim thengsaisu lampuihaia an hung saw, a ti nawk a. Chuongchun Zebul chun a kuoma, Tu mi Abimelek a rawng ei bawl ding chu, tia a hrilna bau kha khawlam a um ta leh? Hienghai hi i mi hmusithai ngei kha an ni an naw am a nih? Va suok la, va thaw mawl rawh khai, a ta. Chuongchun Gaal chun Sekem mihai hma chu a va ṭhuoi a, Abimelek chu a va thaw ta a. Chun Abimelek chun ama chu a lo hnawt a, a tlânse ta a. Khawpui lûtna kawtkhâr chenin mi tam tak hliemin an tlu phung el a. Chun Abimelek chun Arum khuoa chun a um ta a. Chuongchun Zebul chun Gaal le a unauhai chu Sekem khuoa um thei lo dingin a hnawt suok ta vawng a. Chun hieng hi a hung na a, zînga chun mipuihai chu phula hin an va fe suok a. Chun Abimelek chu an va hril a. Chun mipuihai chu a ṭhuoi a, pâwl thuma a siem a. Phula chun an inchân a, chun an hei ngha a, ngai ta, mipuihai chu khawpuia inthawk chun an hung suok a, chuongchun anni chu a lo thaw a, a that ta. Chun Abimelek le a pâwlhai chun an lo bawh a, khawpui lûtna kawtkhâr chun an va ngîr a. Chun pâwl hnia chun phula umhai po po chu an bawh a, an that tawl ta a. Chun Abimelek chun khawpui chu chu ni chun sûn ni thlâkin a thaw a. Chuongchun khawpui chu a lâk a, a sûnga mihai chu a that a, khawpui chu a suksiet vawng a, chiin a the ta a. Chuongchun Sekem kula um po pohai chun chu thu chu an lo hriet a, Elberith kulbinga chun an lût ta vawng a. Chun Sekem kula chun mi po po an um khâwm vawng ti Abimelek chun chu an hril ta a. Chun Abimelek le a kuoma umhai po po chu Zalmon tlânga an hang fe a. Chun Abimelek chun hreipui a chawi a, thingkau a sât thlâk a, a put ta a. Chun a rawihai kuoma chun, Ka thaw dân hi in hmu a, ka thaw ang hin nangni khawm thaw ve zeu zu ro, a ta. Chun mi po po chun thingkau chu an sât thlâk ve ta seng a, Abimelek chu an zui a, kulbing vela chun an sie pei a. Chun kulbinga chun anni chu an raw hlum ta a. Chuongchun Sekem kula mihai po po chu an thi a, pasal le nuhmei 1000 lai an nih. Chuongchun Abimelek chu Thebez khuoa a fe a, Thebez khuo chu an huol a, a lak a. Amiruokchu khawpui sunga chun kulpui a um a. Chutaka chun pasal le nuhmei po po le khawpui sunga mi po po chu an tlan lut a, an inkhar khum tlat a. Kul chunga chun an um khawm a. Chun Abimelek chu kul tieng chu a hang fe a, hang thaw a, raw tumin kul kawtkhar bula chun a fe a. Chun nuhmei tu in amanih burawt nawina lung chung tieng hi Abimelek lua chun a zuk thlak a, a luruh chu a koi ta a. Chuongchun a ralthuom chawitu tlangval chu a hang ko va, a kuoma, I kawlhnam kha phawi la, mi hang that ta khai, chuongchun mihaiin nuhmei that a nih an mi ti nawna dingin, a ta. Chun a tlangval chun ama chu a sukthleng ta a, chuongchun a thi ta a. Chun Israelhai chun Abimelek thu chu a thi ti an hriet phing le mi tin chu mani in tieng an fe ta seng a. Abimelek chun a unauhai 70 a that a, a pa chunga a thaw dan kawnga a rit lona kha Pathienin hieng ang hin ama a hung thung ve ta a nih. Chun Sekem khuoa mihai rit lona po po khawm kha Pathienin a hung thung ve ta a. Chun Jerubbaal naupa Jotham ṭawngsie kha an chunga a hung tla ta a nih. Tola le Jairin Israel ro an rel. Roreltu bung 10. Chun Abimelek hnunga chun Israelhai chun sansuok dingin Isakar mi Dodo naupa Pua naupa Tola a hung suok a. Ephraim tlangram Samir khuoa a um a, chun kum 23 Israelhai ro a rel a, chun a thi a, Samir khuoa an phum a. Chu hnunga chun Gilead mi Jair a hung suok a, kum 22 Israelhai ro a rel a. Chun ama chun naupasal 30, sabengtungte 30 chunga chuong hlak mi a nei a. Chun Gilead rama chun khaw 30 an nei a, chuong chu tu chen hin Havoth Jair an tih. Chun Jair chu a thi a, Kamon khuoa an phum a. Amon mihai Israel an nêksawr. Chun Israel thlahai chun Lalpa mithmua chun thil suol an lo thaw nawk ta a. Baalhai le Astaroth dam, Suria mihai pathienhai, Zidon mihai pathienhai, Moab mihai pathienhai, Amon thlahai pathienhai, Philistin mihai pathienhai rawng an lo bawl a. Chuongchun Lalpa chu an nghatsan a, a rawng an bawl ta naw a. Chuongchun Lalpa chu Israelhai chunga chun a lung a sen hle el ta a. Philistin mihai le Amon thlahai kuoma a zawr ta a. Chun chu kum chun Israel thlahai chu a suklungzingin a nêksawr em em el a. Jordan ral Gilead rama Amor mihai rama Israel thla um po pohai chu kum 18 sung ro an nêksawr a. Chun Amon thlahai chu Juda mihai, Benjamin mihai, Ephraim thlahai do dingin Jordan ral an kai a. Chuongchun Israelhai chu namenin an lungzing ta naw a. Chun Israel thlahai chun, Kan Pathien chu kan lo nghatsan ta ngei che a, Baalhai rawng chu kan lo bawl ta leiin i chunga thil kan lo suksuol a nih, tiin Lalpa an ko a. Chun Lalpa chun Israel thlahai kuoma chun, Aigupta mihai inthawk dam, Amor mihai inthawk dam, Amon thlahai inthawk dam, Philistin mihai inthawk damin ka sansuok cheu a ni naw am a nih? Zidon mihai, Amalek mihai, Moab mihai khawma an nêksawr cheu a. Chun in mi ko va, an kuta inthawkin ka sansuok cheu a. Nisienlakhawm nangnin in mi nghatsan a, pathien danghai rawng chu in bawl ta lem a. Chuleiin sansuok ta naw ning cheu a, in thlang pathienhai chu ko ro. Anni chun in lungzing pha chun sansuok raw hai se cheu, a ta. Chun Israel thlahai chun, Lalpa kuoma thil kan lo suksuol ta a nih. Nangin ṭha i ti ang angin kan chunga hung thaw la, a san ruok chu vawisun hin mi hung sansuok hram raw khai, kan hni che a nih, an ta. Chun anni laia hnam dang pathienhai chu an sie hmang vawng a, Lalpa rawng chu an bawl ta a. Chun Israel lungzing lei chun a lungril a na ta a. Chun Amon thlahai chu an pung khawm a, Gilead rama chun an van kul a. Chun Israel thlahai chu an inkhawm ve a, Mizpa khuoa an inkul a. Chun mipuihai, Gilead rama mi lienhai chu an inbiek a, Amon thlahai thaw phut ding hi tu am a um a, Gilead ram po poa hotua um a tih, an ta. Jephthain Ammon mihai inthawka Israel a sansuok. Roreltuhai bung 11. Chun Gilead mi Jephtha chu mi hrat huoisen a nih. Ama chu nawchizawr naupa a na. Chun Gilead chun Jephtha chu a thla a nih. Chun Gilead nuhmei chun ama chu naupasalhai a nei pek a. Chun a nuhmei naupasalhai chu a hung puitling chun Jephtha chu an hnawt suok a, a kuomah, Nang chun chu ei pa in ro hlu thei naw ti nih, nuhmei dang le nau i ni si a, an ta. Chuongchun Jephtha chu a unauhai laia inthawk chun a tlan hmang a, Tob rama chun a um ta. Chun Jephtha kuoma chun mi dukdak bo ruol an um a, ama chu an zui hlak a. Chun hieng hi a hung na, a nakie deu chun Ammon thlahai chun Israel chu an do ta a. Chun hieng hi a hung na, Ammon thlahai Israelhai chu an hang do chun Gilead mi upahai chu Tob rama Jephtha ṭhuoi dingin an fe suok ta a. Chun Jephtha kuoma chun, Ammon thlahai kan do theina dingin kan hotu taka hung um ta la, an ta. Chun Jephtha chun Gilead mi upahai kuoma chun, In mi theida a, ka pa ina inthawk khan in mi hnawt suok a ni naw am a nih? Iengdinga in lungzing phinga ka kuoma hung am in ni leh? an lo ta. Chun Gilead mi upahai chun Jephtha kuomah, Chuleitak chun a ni annawm, tuhin nanga tienga kan hung ngha nawk chu Ammon thlahai va do dinga keini le i fe theina dingin, chun Gilead rama um po pohai chunga kan hotua um i tih, an ta. Chun Jephtha chun Gilead mi upahai kuoma chun, Ammon thlahai do dingin in mi ṭhuoi nawk a, chun Lalpan anni chu a mi pek chun in hotua um tak zet ka ti maw? a ta. Chun Gilead mi upahai chun Jephtha kuoma, Lalpa chu ei inkara hretu ning a ta, i thu ang ang chu thaw ngei ngei kan tih, an ta. Chuongchun Jephtha chu Gilead mi upahai kuoma chun a fe ve ta a. Chun mihai chun hotu le lu sa tak dingin an lo siem a. Chun Jephtha chun Mizpa khuoa Lalpa hmaa thu iengkim a hril a. Chun Jephtha chun Ammon thlahai lal kuoma chun, Iengtiziea hieng ang ka ram ka hung do dinga ka kawla hung el am in ni li? tiin palaihai a tir a. Chun Ammon thlahai chun Israel Aigupta rama inthawk an hung suok lai khan ka ram an lak leiin Arnona inthawka Jabok le Jordan chenin, chuleiin chu ramhai chu sel loin mi hung pe nawk el rawh, tiin Jephtha palaihai chu a lo dawn a. Chun Jephtha chun Ammon thlahai lal kuoma chun palaihai lo a tir nawk a, a kuoma Jephtha chun hieng ang hin a tih: Israelhaiin Moab ram an lak pek naw a, Ammon thlahai ram khawm an lak pek bawk nawh. Aigupta rama inthawka an hung suok tuipui sen chena thlaler kha an fe thleng a, Kades kha an tlung khan Israelhai chun Edom lal kuoma, I ram min fe thlengtir rawh kan hni che a nih, tiin palaihai an tir a. Nisienlakhawm Edom lal chun a lo ngaisak nuom naw a. Chun chuong bawk chun Moab lal kuoma a tir nawk a, nisienlakhawm a lo remti naw a. Chuongchun Israelhai chu Kadesa chun an um ta a. Chuongchun thlaler chu an fe thleng a, Edom ram le Moab ram chu an fe huol a. Moab ram sak tieng panga an fe a, Arnon khing tieng panga umhmun an khuor a. Moab ram sunga chun an lut der naw a nih. Arnon chu Moab ram ri chin a ni si a. Chun Israelhaiin Amorhai lal Sihon, Hesbon hmuna an lal lai a kuoma palaihai an tir a, Israelhai chun an kuoma, Ka hmun tienga fe dingin i ram fe thleng kan tih, kan hni che a nih, an ti a. Nisienlakhawm Sihon chun Israelhai chu a ram fe thleng ding chun a ring zo naw a. Sihon chun a mihai po po chu an khawm a, Jahaz khuoa chun an kul a, Israelhai chu a do ta a. Chun Lalpa Israelhai Pathienin Sihon le a rawihai po po chu Israelhai kuta a pek a, an that ta a. Chuongchun Israelhai chun chu ram Amor mihai po po ram chu an nei ta vawng a. Chuongchun Amor mihai ramri chu, ramri chin po po Arnona inthawka Jabok tlung rawtin thlalera inthawka Jordan tlung rakin a nei ta vawng a nih. Chuongchun tun Lalpa Israelhai Pathien chun a mi Israelhai hmaa Amor mihai chu a lak pek a nih. Nangin i nei pek thei thu ding am a nih? I pathien Kemos chu chun i puola a lo ruot pek che chu i nei ding a ni naw am a nih? Chuongchun Lalpa ei Pathienin ei hmaa a lak pekhai chu ei nei ding a nih. Moab lal Zippor naupa Balak nekin i hrat lem am a nih? Ama chun Israelhai kha a chawkbuoiin a do hlak am a nih? Israelhai Hesbona le a khawchinhai dam, Aroer le a khawchina dam, Arnon ramri dep khawpui tlânga chun kum 300 zet a um lai khan iengdinga la lova la um zing am i ni a? Chuleiin i chunga hin thil iengkhawm ka suksuol nawh, nangma lem hin mi hung thaw i tum lei hin ka chunga hin thil i suksuol a nih. Lalpa rorêltu chun tuhin Israel thlahai le Amon thlahai kâra thu chu ngaituo raw se, a tih, tiin. Nisienlakhawm Amon thlahai lal chun Jephtha thu incha chu a lo ngai nuom naw a. Chuongchun Lalpa thlarau chu Jephtha chunga a hung tlung a, Gilead le Manasse ram a fe thleng a, Gilead rama Mizpa a fe thleng a. Chun Gilead rama Mizpa inthawk chun Amon thlahai kuoma chun a fe pei a. Chun Jephtha chun Lalpa kuoma ṭawng an kham a, Amon thlahai hi ka kuta i mi pêk tak meu chun hieng hi hung ning a ta. Amon thlahai kuoma inthawka ralmuonga ka in ka kîr nawk pha chun iengkhawm ka kawtkhara mi hung tuok hmasa tak phawt chu Lalpa ta ding ning a ta, pumrawhmang thilinhlan dingin hmang ngei ngei ka tih, a ta. Chuongchun Jephtha chu Amon thlahai do ding chun a fe ta a, chun Lalpain a kutah a pêk ta a. Chun Aroera inthawkin Minin chenin a thaw pei a, kum 20 zet. Chun Abel Keramin chenin a that a. Chuongchun Amon thlahai chu Israel thlahai hmaa chun an lo tlâwm ta a. Jephtha naunu chun Jephtha chu a umna khuo Mizpa chu a tlung ta a. Chun ngai ta, a naunu chun khuongtehai le lamin ama a lo tuok a, a nau neisun a na, ama naw chu nau nuhmei le nau pasal dang hrim hrim a nei nawh. Chun hieng hi a na, ama chu a hang hmu phing chun a puonhai a kei thlier a, E khai, ka naunu, i mi sukhnuoi ta ngei de, i mi suklungzinghai laia mi i ni ta hi. A mi suklungzinghaia mi i ni ta hi, Lalpa tienga chun ka bau ka lo kat ta si a, chu chu inphat nawk thei ka ni nawh, a ta. Chun ama chun a kuoma, Pa, Lalpa tieng i bau lo kat ta che chu i baua thusuok ang ngeiin ka chunga i thaw el ding a nih. Lalpa chun i hmêlma Amon thlahai chunga ngei chun i phuba lâk ta si a, a ta. Chun a pa kuoma chun, Hieng ang hin thawng ka tih, thla 2 sung chu keia khatin um hran ka ta, tlângahai hang rawl ka ta, ka nunghâkna hi hang suon ka tih, kei le ka ruolhai le hin, a ta. Chun ama chun, Fe ta la, a ta. Chuongchun thla 2 thang dingin a tir a, a suok ta a, ama le a ruolhai le chun. Chun tlângahai chun a nunghâkna chu a hang suon a. Chun hieng hi a hung na, thla 2 hnunga chun a pa kuoma a hung kîr nawk ta a. Ama chun ṭawng a lo inkham ta ang khan a chunga a lo thaw a, pasal tukhawma an pâwl nawh. Chuongchun Israelhai laia chun Israel nuhmeihaiin Gilead mi Jephtha naunu chu kum tin ni 4 sun chu dâna an hung nei ta a.